Iya. Oh, oh. Lai pamati-mati. Sola ranjangna pa. Pertama banna tu api. Sedeke, syuting maju. Sulle, minggir Sulle, syuting maju Sulle. Kiri, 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 kiri. Kiri, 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 kiri. Padole, padole, syuting, syuting maju. Maju, maju. Oke. Lanjut kita. Ule. Iyo. Batu Bara langngan. Batu Bara langngan, ya. Iyo. Tabe', tabe', tabe'. Tabe', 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 tabe'. Tabe', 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 tabe'. Tabe', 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 tabe'. Tabe', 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 tabe'. Mana sila dia mo? Sama, Pak. Tabe' lako mintu' pa'rapuan makamban, la'bi raka lako to napebatang lembang te kamasussan sia kita kombongan, kita tu mintu' nala katan lan te tarampak kamasussan. Maikomi tatolei massambayang, ta massambayang. Kipatongan, o Puang Matua lan suruga, tu Puang napenangki sia batang kaleki, kumua moi kilan kamasussan belanna mammaran mata ba'tu ka'tuan sunga'. Apa iatu pa'tunduanmi tontong bang mipapayan lako kaleki, la'bi raka lako kami te mai pa'rapuan tu lan kamasussan. Kikatonganni, o Ambe', kumua iake nalambi'kan kamasussan susite mai, manassa ia kumua tae'ra kimisa-misa, sangadinna denpokomi ullendu'i te mai padangki ma'rupa tau, ullendu'i te mai to matuangki, siulu'ki, lako te sangmaneki, sangbaineki, sia mintu' te mai to umpopa'di'kanni. Mianta'mokan sola nasang, ullendu'i kalingkanki, kima'din rampo marampa', sisola te batang rabukna te torroan ambe' ba'tu siulu'ki almarhum Dalatean ba'tu papa'na Dandi. Napellambi'imo te banua pa'rapuan inde te Puang, belanna mipoissan duka tu katuoanna te mai penaanna sia iate mai batang kalena. Na mintu'na to Puang kipatongan kumua pa'tunduammi kirampo marampa'. Passakkemokan sola nasang. Passakke dukakanni, o Puang, lan te inan iate sia mintu' te mai taummi lan mai tongkonan inde te. La iatu ma'dorennamo sia tang ma'dorennapa. Nasitarru'na te katuoangki sia sara' kamasussangki lako te. Situru' tu attu mianggean lako kaleki. Iake ma'rencanakan sola nasang la umpasule lako tampa rapa'na te batang rabukna torroan ambe' ba'tu siulu'ki tu kikamasei sia mikamasei. O Puang, tu perosona deata bulituk, ammi tontong, o Puang, undaranaikanni. Na totemo te Puang, den duka te mai tanda pa'misarangki, la kipasibanna te mai batang kaleki, la iate mai kiru'na kikandena Puang. O Puang, passakkekanni, dennopa na iate la kiru'na la mendadi pa'passakke lako kaleki sola nasang. Iamora to, o Ambe', iake ma'rencanakan pira-pirakan te mai keluarga sia te mai kombongan sia tondok, la sule lako ongan banuangki, Kamu Puang la urrondongkan lan lu kalingkangki, la iatu ma'lingkanna, ma'motoro'na sia ma'otona. Sia tu mintu' bati' tanda tikungki, tu torro lan te ongan banua inde te Puang, tu marassan lan kamasussan. Kamu la tontong passiriai kamarampasammi sola nasangi ammi tontong umpamatoto'i. O Puang, pagarri'mi tu kasalangki, mipassakkemokan, sia passakke dukai te mai padangki ma'rupa tau la umba-umba nanii. Mitarimakanni massambayang, lan Puangki Puang Yesu kirampo umpalaku pa'tunduan mati' kalemi, kirampo mengkaola. Amin.